Azul, ansuf yis-wen u ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, ara d-nuɣal ass-akini n wass n larebɛa, 15 yunyu 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ tadwilt-akini, anda ad d-nawi ladɣa ɣef lḥala n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akken teẓram, llan kra iɣeblan imeqqranen i d-yennulfan iḍelli, mbeɛd imi iberreḥ-d uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, belli ad yettixar u diɣenni tebɛent di la décision-ines, ad yili tebɛent di la décision-ines les membres du conseil d'administration, meɛna-s akk la direction n Yazid Yarican tebɣa ad tdémissionner. Amek ara yeḍru wayakini? Ma ad d-yeḍru neɣ imahat ur yeḍra ara. Lmuhim, teffeɣ-d une décision neɣ un communiqué, twalam-t-id, newwi-d fell-as iḍelli, d acu i d-yellan akkit iḍelli, d acu d ssebba diɣenni, newwi-d ssebba akken i d-yeffeɣ deg ulɣu i yestenya Mass, donc, Yazid Yarican, aselway n la JSK. Donc, nekkni ass-akini, lḥaqiqa, ulac d acu i d-yeffɣen d ajdid par rapport ar iḍelli, ma yella-d kra, ma yella rzan iɛeggalen le conseil d'administration n la JSK, ma yella rzan ɣer lwilaya, ɣer lwali, ma ten-id-yesteqbel ɣef temsalt-akini neɣ xaṭi, ur d-yeffiɣ ara ar tura, ar tameddit-akini, lweqt-akini i d-xeddmeɣ le direct-akini, ur nwala ara kra i d-yeffɣen, ur ɣ-id-yewwiḍ ara kra n wawal diɣenni i d-yennan belli imḍebbren n la JSK xedmen une démarche quelconque bac ad rzun ɣer la wilaya neɣ ad hedren ɣef wayagi, ɣef temsalt-akini. Ulac d acu akk i d-yeffɣen, menɣir di les réseaux sociaux, anda les réactions, bien sûr, les supporters d aqelleq, tqellqen s waṭas les supporters n la JSK, llan niqal ferḥen s la deuxième place i d-tewwi la JSK, ferḥen, uɣal-d le public niqal ɣer unnar umenzu n novembre, u diɣenni ffɣen-d lexbarat belli ad s-ɛiwden i lterrain-nni n umenzu n novembre. Donc, aṭas les petites bonnes nouvelles i d-yeffɣen akkagi. Malheureusement, iḍelli teḍra-d akken i wen-d-nniɣ am ssiɛqa, am séisme, anda Yazid Yarican démissionné. Yefka-d ssebba, ma d tinna i d ssebba kan neɣ llant leḥwayeǧ nniḍen, yefka-d akka yiwet ssebba, yenna-d belli kecmen-d yedrimen, donc s d iḍelli, netta yenna-d iḍelli, axaṭer iḍelli d-yewwi ɣef waya, yenna-d kecmen-d yedrimen ɣer le compte n la JSK, azekka-nni yebloki le compte n la JSK, lweqt ideg yeḍmeɛ netta s yedrimen-nni, imahat ad iqabel, ad ixelleṣ imyuraren akked le staff technique i yetturaren di la JSK, ad yefru yis-sen kra n temsal. Malheureusement, donc, yebloki ayakini i yeǧǧan, ɛla ḥsab-is, yenna-d belli ad yedémissionner, ur d-yettuɣal ara ɣer deffir. Ass-akini di tɣamsa wwin-d ɣef temsalt-akini, ma tebɣam kan ad d-nawi lmezwir compétition d acu i d-yewwi, akka d-tettwalim, compétition, séisme à la JSK, Yarichène annonce sa démission. Umbeɛd yewwi-d dakini d acu ssebba, l'argent de Cosider est entré lundi soir, le compte a été bloqué mardi. Il y a un traître à la banque ou au club, je ne reviendrai pas sur ma décision. Akka i d-yewwi donc Yazid Yarichène, akka i d-commentin deg uɣmis n Compétition. Le Buteur ula d netta yewwi-d awal ɣef wayakini, netta yewwi-d à la une, Yarichène, c'est fini, je n'en peux plus, je démissionne. Voilà, donc, umbeɛd wwin-d awal ɣef Ouattara, anda i d-yenna mon bilan est positif, Karoum Ben Zayed et El Orfi Medane libérés. Takini d lexbarat nniḍen, bien sûr, mais l'essentiel, wwin-d les deux journaux yakini sportifs, iɣmisen akini n waddal, wwin-d ɣef temsalt akini. Nniɣ-awen di les réseaux sociaux diɣenni, tqellqen les supporters, kul yiwen amek i yetqelleq. Tella tama tesseḍlam tanemhalt iɛeddan n la JSK, tama nniḍen tesseḍlam tanemhalt akini n Yazid Yarichène i d-qqaren ur ilaq ara ad ittixar akkagi, ad yeǧǧ la JSK akkagi, lweqt wiyiḍ qqaren-ak d la direction iɛeddan, tebɛen les arguments akken i ten-id-yewwi Yazid Yarichène, wufqen-t en quelque sorte belli d la direction iɛeddan i ixedmen ṭṭlabat timeqqranin, d ayen i yeǧǧan umbeɛd la JSK yuɛer-as bac ad, tuɛer-as i tnemhalt-agi tajdidt bac ad tt-tjiri. Wiyiḍ qqaren la direction akini teẓra ad d-taf la JSK tesɛa iɣeblan, ilaq ad ten-tqabel imi tebɣa ad teṭṭef la JSK. Donc voilà, grosso modo, le tableau général. Llan wid yesyan ssawlen-d, llan wid d-yessawlen nehder yid-sen, bac bɣan ad fehmen d acu i izemren ad d-yeḍru. Tura, ayen akk ara d-nawi ass-akini, c'est des hypothèses, c'est-à-dire d amek i nwala tilufa, yezmer lḥal ad ddunt akkenni, yezmer lḥal ad ddunt akken nniḍen. Donc, ma ayen ara d-nawi, c'est des hypothèses kan. Axaṭer d acu-tt la JSK? La JSK tamezwarut, c'est une, tebda, c'est une association, umbeɛd l'association-nni teqqel d le CSA, umbeɛd tennulfa-d di 90 d asawen, tennulfa-d la société, la SSPA, bac ad tleḥḥu de façon professionnelle, anda les actionnaires ad d-awin idrimen, ad investin bac ad rebḥen. Axaṭer les actionnaires, les sociétés par action, lmeɛna-s ad tefkeḍ idrimen bac akkenni ad d-trebḥeḍ. Donc, voilà amek la base, la SSPA, d takini. Les actionnaires ad d-awin idrimen, ad ten-id-fken, s yidrimen-nsen ad investin di terbaɛt, tarbaɛt-nni ad terbeḥ, ad tessekcam, ama d les sponsors, ama d ayen, ama d ayen nniḍen, ama d les entrées n le stade, lbiɛ akkit n llebsa, aṭas n leḥwayeǧ, n droit de télévision akkit, idrimen-nni, à la fin de l'année, la société ad dégager normalement, ad tessufeɣ lfayda. Umbeɛd lfayda-nni, une partie ad tt-investin, ad tt-investi la société, ad tt-réinvesti ar zdat. Lfayda, wama tura le budget, daymen ad yettili le budget. Donc, u les actionnaires ad awin ayen umi qqaren les dividendes, lmeɛna-s lfayda-nni ad bḍun wway gar-asen, ɛla ḥsab kul yiwen l'action-ines. Donc, voilà, tura amek ara d-tuɣal la JSK, d acu ara d-yilin ar zdat. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen nniḍen i d-yeqqaren belli la direction akini, ma tennejmaɛ, ma truḥ ar lwilaya, neɣ ulac d acu i d-yeffɣen ar tura. Xeẓreɣ, xas yeɛni, imahat ad teṣɛeb tura la communication, ad teṣɛeb cwiya. xaṭer c'est des conflits, le conflit, kul yiwen amek yettuxam. Deg yiḍelli ar ass-a, iḍelli ɣef lewhi n 7 u 11 dqayeq i d-tessufeɣ la JSK un communiqué. Le communiqué-nni anda Yazid Yarican yessefhem-d akkit tamsalt amek i tt-iwala netta. Deg imir ur d-yeffiɣ ara kra akka d ajdid. D acu tura i izemren ad yeḍru? Ad d-nefk kan les hypothèses, hein. Les hypothèses de aynat, la JSK ar wanda tetteddu. Tamezwarut, akken yebɣu yili lḥal, la JSK ad tkemmel ad tettwajiri akken ad tesselḥun wid ixeddmen deg-s, c'est une gestion courante, xas ittaxer le président du conseil d'administration neɣ le conseil d'administration s yiman-is, xas ad ittixer, wiyiḍ, les fonctionnaires, wid ixeddmen di la société la JSK, nutni ad kemmlen ad xeddmen lecɣal-nsen. D acu kan, ḥaca les décisions, ur zmiren ara ad xedmen les décisions, les recrutements, d wayen nniḍen, ur zmiren ara, mais la gestion quotidienne yeɛnan tarbaɛt, winna ad tt-kemmlen, winna ara t-ixedmen, c'est l'administration, c'est le secrétariat général, c'est la direction générale, c'est les employés, kul yiwen ad ikemmel la tâche-ines akken yebɣu yili lḥal, ama yettwaxellaṣ, ama ur yettwaxellaṣ ara. Donc, voilà, la gestion courante ad tkemmel akkagi ara teḍru. Umbeɛd, bien sûr, tura, Yazid Yarican, netta yanonsi-d ad yedémissionner, teẓram, mačči tikkelt tamezwarut i d-yanonsi ad yedémissionner. Umbeɛd yeqqel deg wawal-is, imi d-kecment lemɛawnat mbeɛd, neɣ les promesses de soutien mbeɛd, les actionnaires, mačči les actionnaires, les sponsors, yeqqel-d deg wawal-is, ikemmel armi i tfuk la saison. Donc, Yazid Yarican akked le conseil d'administration de la JSK ad yili, ad nnejmaɛen, obligé ad nnejmaɛen, obligé ad mlilen, ad hedren amek ara xedmen, amek ara xedmen, axaṭer la JSK ur zmiren ara kan akka, kul yiwen ad yerfed takebbuṭ-is, ad iruḥ s axxam-is, non. Donc, ad tkemmel une gestion minimum, obligé ad tkemmel akkagi. Donc, yezmer lḥal diɣenni, imḍebbren n waddal, imḍebbren dakini, di lwilaya neɣ deg waddal akkit, zemren ad dexlen am lwilaya, bac pour rassurer, pour trouver des solutions i terbaɛt n la JSK. Bien sûr, soit Yarican yezmer ad ikemmel deg wawal-is, ad ak-yini nekk ad ṭṭixreɣ. Donc, ma di ṭṭixer, llant d acu izemren ad d-yeḍru ma yella le conseil d'administration, ma yella ur t-yetbiɛ ara, ad qeblen la démission-ines, ad d-ssalin un autre président, ad nnejmaɛen, ad d-ssalin aselway nniḍen ara yazzlen bac ad yuɣal deg umkan-is, le président, umbeɛd ad yazzel amek ara yefru timsal, surtout les dettes, ṭṭlabat i yenɣan, i yerwin la JSK. Donc, yezmer lḥal diɣen, c'est le conseil d'administration s yiman-is akken ma yella ara yedémissionnin. Meɛni mi ara yedémissionner, bien sûr, c'est une société, la JSK, c'est une société, anda ara yessers la démission-ines. Bon, nnan-ak ad nruḥ ad nẓer lwali, ad nefk la démission-nneɣ, mais la démission ad tt-fken normalement, légalement, ad tt-fken ɣer l'Assemblée Générale des Actionnaires, parce que bab n la société, neɣ imawlan n la société, d les actionnaires. Donc, ad rzun, ad nnejmaɛen, ilaq ad nnejmaɛ la société s les actionnaires-ines, ad nnejmaɛen anda ad fken la démission-nsen, umbeɛd les actionnaires ad afen une solution. Ya ad d-ssalin un conseil d'administration nniḍen, ya ad xedmen un directoire, ara yesselḥun la JSK, u la pire des situations, ad walin teqwa ṭṭlaba aṭas, ulac wara iqablen, ulac wara yuqmen, yezmer lḥal ad truḥ la société à la dissolution. Ma truḥ à la dissolution, c'est la pire, hein, takini, c'est l'hypothèse ur ttqebblen ara akk yimdanen, ncallah ur tḍerru ara, c'est la dissolution. Ma teḍra-d la dissolution, bien sûr, d acu ara d-yeḍrun, la JSK ad tuɣal, donc, ad tettixer di la Ligue 1, ad tuɣal, c'est un club amateur. La dissolution de la société, umbeɛd leḥsabat ad lḥun akkit, ad tuɣal, bien sûr, ar ufus complètement le CSA, d acu ur ttekk ara i le professionnalisme, akkagi i iḍerru di tmurt n Lezzayer. Tella diɣen une autre solution, et la meilleure, i bɣant akk i trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, c'est que ad, amek i s-qqaren, ddewla ad tekcem afus-is, anda ad ɛeyyen ḥedd tkubbaniyin n tmurt n ddewla, anda ad teṭṭef la JSK, ad teṭṭef la société-akini, ad tuɣal deg umkan n la SSPA, neɣ ad taɣ les actions-ines akk s ṭṭlaba-ines, ad wexxren les actionnaires, ad tuɣal d nettat ara yesselḥun, akkagi, donc une société nationale ad tesselḥu la JSK. Tella diɣen une solution, ad d-iruḥ yiwen, ama d supporter neɣ un investisseur privé, imi d-nenna takebbanit taɣelnawt neɣ une entreprise nationale, yezmer lḥal ad tili d takebbanit privée, tesɛa ad qableɣ ṭṭlaba, wa ad qableɣ ar zdat diɣen la gestion n la JSK, d acu ilaq takini, d ayen mi qqaren l'ouverture du capital, neɣ le rachat des actions, des actions i tesɛa la JSK, ad xedmen, ad sent-ssalin ssuma i les actions, d acu le patrimoine i tesɛa la JSK, et cetera. Ad d-iruḥ yiwen yesɛa idrimen, ad yaɣ les actions-nni, wa ad iqabel timsal, neɣ ad d-yekcem di terbaɛt s yidrimen, ad d-yawi idrimen imeqqranen i s ara iqablen la gestion akken i courante. En attendant, bien sûr, ar zdat ad terbeḥ la JSK, ad s-terr idrimen-is. Tella donc l'ouverture du capital d takini, c'est-à-dire d yiwen berra la société, berra la société ara d-yekcem. Illa diɣenni l'augmentation du capital. L'augmentation du capital, c'est que imferrǧen, les actionnaires n la JSK, kul yiwen ad iwet lǧib-is, ad d-ifek idrimen bac ad ssalin, bac ad i s ara qablen ar zdat. Kul yiwen ad d-yawi ayen yezmer, wa ad alint les actions-ines, niveau des actions-ines, ad alint ar zdat. Dakini, ce sera l'occasion, wid yettalsen i la JSK, ya wid yettalsen, llan wid i d-yewwin idrimen bac ad sselḥun la JSK, neɣ ad tt-ɛiwnen, widak-nni ad kecmen, ad uɣalen s des actions, wid i d-ifkan idrimen, ad awin, ad ssikin di tkebbanit, wa ad tali la valeur les actions-nsen par rapport ar wid nniḍen ur d-ifkan ara idrimen. Donc, d tikini d les hypothèses akkit i nwala zemrent ad d-ilint, kul yiwet amek, llan wid ur yeqbilen ara ad tili une société nationale, d nettat ara iḍebbren ɣef la JSK, llan wid ur yeqbilen ara complètement lḥaǧa-yakini, llan wid yeqqaren saki, c'est la meilleure solution, ladɣa mi ara tesleḍ akka tirebbuyaɛ nniḍen ttqellibent ad sɛunt une société nationale. Nekni la JSK, il suffit ad d-nini kan neqbel ad kecmen société nationale, ad azzlent les sociétés nationales, xaṭer la JSK c'est une marque, tella lfayda deg-s, mačči dagi Tizi Wezzu, mačči ar Leqbayel, même ar berra, berra n Tizi Wezzu, berra n tmurt n Leqbayel, tesɛa, c'est une marque iǧehden mliḥ, même i l'Afrique tettwassen, donc yezmer tkebbanit ama privé ama public, tezmer ad terbeḥ yes. D acu kan, yeɛni, bien sûr, ticki ad iruḥ yiwen c'est un privé, ad d-yawi, ad k-yini nekk ad d-awiɣ 100 melyun, 150 melyun neɣ 200 melyun, winna diɣenni yesɛa le risque, yesɛa le risque, llan wid ur t-iqebblen ara waya, axaṭer nnan-ak ma yella teqqel la JSK, c'est une société, ur ẓriɣ ara, yella wi d-ixedmen un message dihna, yenna-d il y a un petit parasite dans le son, ur ẓriɣ ara, ad vérifier kan akka rapidement, ad k-id-iniɣ ma d ṣṣeḥ. Yeffeɣ-d ɣur-i neɣ ɣur-k kan yella. Il suffit ad d-ini kan neqbel. Ulac, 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 Ɛazem, ulac. Nekk ɣur-i yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Donc, voilà, c'est des hypothèses, bɣiɣ ad wen-ten-id-awiɣ akkagi. Jusqu'à présent, ass-akini, c'est le statu quo. Démissionné Yazid Yarichène, tura les conséquences, ad neṣber akka kra n wussan, ad d-ibin kra. Tura, d acu d les risques pour la JSK? Llan deux risques majeurs. Deux risques majeurs. Tamezwarut, un risque immédiat. D acu-t risque immédiatement la JSK? C'est-à-dire, ma tṭewwel la crise akini, yezmer lḥal ur d-tekki ara i la Ligue des Champions, xas tessaweḍ, yeɛni, bac ad tfak deg umkan wis sin, yezmer lḥal ur d-tekki ara di la Ligue des Champions. Acuɣef la Ligue des Champions africaine? Acuɣef? Axaṭer ad yili la CAF, nwala yiwen uneɣmas qui est très introduit, très, très informé di temsal-akini, yenna-d belli ilaq tirebbuyaɛ ara d-yekkin, ilaq ad engagent les joueurs-nsent uqbel 30 yunyu, uqbel le 30 juin. Yenna-d d acu, yezmer lḥal ad prolongin arma d le 15 juillet. Donc, voilà d acu i d le problème majeur ara d-nini. Le deuxième risque, bien sûr, nniɣ-awen, le risque akini, la dissolution de la société, anda takini, c'est l'extrême des extrêmes, ncallah ur d-teḍra ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Bien sûr, aql-aɣ ula d nekkni mobilisés, aql-aɣ ad neqqim akka yid-wen ad d-nettuɣal ɣef le sujet-akini, anda ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi, ama d la revue de presse, ama d ayen i nesla sya u sya, ad t-id-nawi, u ad neqqim yid-wen kul ma yella-d kra d ajdid. Pour le moment, nniɣ-awen di la démission n yiḍelli, ulac d acu i d-yellan. Donc, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ, ad ɛiwdeɣ ad wen-sɛeddiɣ le communiqué-nni i d-yexdem Yazid Yarichène iḍelli, ma tebɣam ad t-teɣrem, ad s-id-teslem. Plus la revue de presse akini, n wass-akini. Wa d-nuɣal, bien sûr, kul ma yella kra d ajdid, ad t-id-nawi. Uqbel kan ad ɛeddiɣ ɣer, uqbel ad nfak tadwilt-akini, bɣiɣ kan ad d-awiɣ kra isallen akkagi, ladɣa deg udles. Tamezwarut d anaẓur Ɛmur Ɛebdennur, i tettwalim akka dakini, yettheggin ad yexdem snat tmeɣriwin dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, yiwet ass n 18 juin ɣef 3 tmeddit, dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer ɣef 3 tmeddit, akka wen-id-nniɣ. Ma d tameɣra tis snat ad tt-ixdem ass n 21 juin ɣef 8 n yiḍ di l'annexe n la Maison de la Culture, donc donc Mulud Mɛemmri Iɛeẓẓugen, Iɛeẓẓugen, ass n 21 juin ara d-tili tmeɣra yakini. Sliɣ, bon, gar isallen nniḍen, surfet-iyi, sliɣ diɣenni teffeɣ-d akkagi une semaine artistique ara d-yeḍrun gar 20 arma d 24 juin, di taddart Iɣil Teqdibin, akka i s-qqaren. Donc, c'est l'association culturelle Acit en collaboration avec l'association d'environnement Agama ara ixedmen une semaine artistique di taddart Iɣil Teqdibin, Teqḍibin, neɣ amek, di 20 ar 24 juin. D acu d le programme? Le programme, ata le programme i d-xedmen. Donc, il y a l'ouverture avec des artistes peintres, ad yili un concours de poésie, une exhibition de karaté, dessin artistique sur mur, chaque mur attribué à un groupe d'artistes, décoration avec ciment blanc, exposition vente de robes kabyles, di 23, 24 juin, et concours du meilleur plan, neɣ plante des personnalités artistiques, wa ad ilint des surprises, akka i t-id-nnan dakini. Voilà, d acu nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣef lexbar akini, l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, nettat ad texdem yiwen leqdic dihina di Fransa, donc, anda ad d-kkin, akka d-tettwalim dakini, donc, ad xedmen yiwet, ass n 5, ass, akka i d-nnan dakini, donc, surfet-iyi, donc, le 25 juin à partir de 18 heures, ara d-yili unnat tmeɣra-yakini, neɣ leqdic-akini, anda ad d-yili Ɛli Ɛemran, Akli D, Ccix Sidi Bimol, Malika Yami, Kamal Bouyaɛqub, Mila, Karim Yeddu. Donc, ass n 25 yunyu-yakini, ɣef 6 tmeddit, i l'amphithéâtre de verdure, avenue Aristide Briand, à Athis-Mons, voilà. Donc, akka d-tettwalim dakini, ara d-ilin wigi d les chanteurs i d-xeyyren bac ad d-ikkin. Nna-yas ad ken-id-nxebber, balak dihna wid i ɣ-id-ittabaɛen di Fransa, bien sûr, ad ẓren belli yella leqdic akini, u diɣenni ad d-smektiɣ kan belli l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK tebɣa diɣenni ad tejmeɛ les documents bac ad texdem une exposition ɣef Meɛtub Lwennas, JSK, donc deux sujets ttemdakalen ɛla kulli ḥal, tebɣa ad texdem lḥaǧa, yiwen leqdic dans le cadre akini. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, le reste. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s. Ad nɛiwed ad nwali la page n la JSK. Ma yella yeffeɣ-d kra, axaṭer tiswiɛin ssufuɣen-d akkagi lexbarat di taggara n wass ɣef 9 d asawen. Donc, ad nsiyi ad nwali d acu, ma yella yeffeɣ-d kra. Akka ttwaliɣ, akka ttwaliɣ, ulac d acu i d-yeffɣen d ajdid di la page n la JSK. Mazal toujours le communiqué n yiḍelli i d-yeffɣen, donc il y a aucun développement, ur d-yeffiɣ ara kra d ajdid. Voilà, donc ma yella kra, bien sûr, nniɣ-awen ad d-nuɣal mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9, alamma neɛya, bdiɣ ɛeggu. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.